Pierre Béarn, un crapaud regardait un chien. Un chien de banale encolure, le poil usé, l'air d'un benêt, se prenait pour un lord anglais. Grâce aux oreilles qui y pendouillaient, son crâne était si haut perché qu'il en bavait de vanité. Bref, il était encore plus laid que la nature ne l'avait fait, si bien qu'un crapaud l'observant se mit à chanter d'allégresse, car un crapaud sait qu'il est laid, mais qu'on devient plus laid que lui quand on renie ce que l'on est. Et le crapaud en devint beau, brillant de joie dans les roseaux.